Komisaun GN sei redús orsamentu tinan fiskál 2026 ba ministériu sira ne'ebé ninia ezekusaun orsamentu ba programa kapitál dezenvolvimentu pursentu ki'ik. Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Armando dos Santos Lopes, hateten, Komisaun G sei redús orsamentu tinan 2026 ba ministériu hirak ne'ebé tutela ba nia komisaun, wainhira ezekusaun orsamentu tinan 2025 la atinje pursentu 100. Liuliu ba programa kapitál dezenvolvimentu ne'ebé daudaun ne'e nia ezekusaun ne'e ki'ik liu. Armando hato'o lia hirak ne'e ligadu ho orsamentu adisionál tinan 2026 ne'ebé ho montante boot, tanba kuaze ministériu hotu mak husu orsamentu adisionál, maske pursentu ezekusaun ba orsamentu tinan 2025 ki'ik liu. Klareza katak ami sei ko'alia kona-ba realidade ne'ebé iha baze. Kuandu ke sira ezekuta 90% ou fizikamente mós tuir ona 90%, signifika katak iha Parlamentu Nasionál, liuliu ami iha Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, ensinu superiór no mós ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, ami sei aprova. Se karik ami haree katak iha baze ne'e sei iha problema ezekusaun orsamentu ne'ebé la tuir realidade ne'ebé projetu sira ne'ebé la'o hela, ongoing hela ke la bele to'o 90%, entaun ami sei redús ida-ne'e. Ne'e polítika be Ministériu Edukasaun nian, i ami sei aprova tuir realidade ne'ebé. Deputadu ne'e subliña Komisaun G sei aprova orsamentu ba ministériu hirak ne'ebé tutela ba nia komisaun, bazeia ba rezultadu ezekusaun orsamentu tinan 2025. Tinan ne'e hanoin katak ne'e depende ba ida-idak nia área. Ami iha parte edukasaun, ami haree katak bens de servisu i no mós ba be saláriu vensimentu ne'e, kuaze sira ezekuta por volta de 80% ba leten. Maibé ida be kapitál dezenvolvimentu ne'e, ida-ne'e mak sai problema ba ami. Ida-ne'e mós ami prepara ona daudaun atu husu ba kada ministériu ne'ebé tutela mai iha Komisaun G atu hatudu provas i no mós problema saida mak sira seidauk atinje ba ida-ne'e. Kuandu sira seidauk atinje buat sira-ne'e mós ami sei hanoin. Hanoin katak ita bele aprova ne'e tuir be bit governu nia ezekusaun orsamentu anteriór nian. Relembra katak iha fulan kotuk governu liuhusi Konsellu Ministru aprova tetu indikativu besik biliaun 2 ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Hafoin ne'e governu halo diskusaun iha Komité Revizaun Orsamentu tinan 2026, hodi aumenta tan orsamentu adisionál ho montante biliaun 4 resin. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.